dzanja niwoloke. Sikulina ndikuyenda munsewu, ninafika pachile lina, ndinatola chipaso chakubanki cha muntu wina. Mwachilungamo changa ndinapita nacho ku polisi kuti mwina afufuze mwini wake. Ndafotokoza ku polisi ko, apolisa nandimanga unyolo akuti afufuze kaye. Bwino za chipaso cho ananena mwini chipaso chi anapezeka tafedwa, okupawo anatawa sakupezeka. Kuti ndifotokoze akumandikomerera maine ati ndine wakupa. Chilungamo chatawa babawo pano ine zakazaka ndiri mundende ine. Gwireni dzanja tajinuyo chilungamo chitsiwe. Ndigwireni baba dzanja baba. Sela kwatu ineyo ndinabadwa malubino, antu ena kumatipa kufuna chuma mafupa tuwa. Tikati ya bale titawe posatiwa, tikutawira somanja mwadani kuyenda enda baba kukutivuta. Koma ndiyela yetsetsa kutiteteza ife, koma nzeru za muntu zanga zili ndi malekezero. Antu toka tilepera ife, tatigwireni dzanja baba nkhondo yeti pambani. Ndaphunzira ineyo ndili ndi mapepala bwino, koma kuti yandilembe ntchito ine ndipange kaye chinyengo. Koma mwana wamba wine nditani ngati simundigwiratu dzanja tati, moyo wanga uwonongeka. Nditandizeni